Kuti kainwi kaitham rangni juda juda komor twtwi mal matano khobwino police ni yago klaikha phatar hasteni khoroksa bwrwi rel o sebok khlainai. Patimung pha salo Dharmanagaro abotwi patimung baino kok khepremung bai achaijak haste gwnangwi. Kuti kaisa kwnwi rangni komor twtwi mal matano khobwino police bai manjakha phatar hasteni khoroksa bwrwi. Yaphao chobwi mankha mal matarokni bisingo tongo monai, mwsa mayung, maknwi aming, makba tei sasoni slaibo kwbang muphuk. Patimungo romjakha rel o sebok khlainai phatar hasteni khoroksa bwrwi. Bumung Chandra Devi, bini nok Rajasthano, patimung salgra Tripura Hangkor, Dharmanagar Krishnapur amchaio. Phasalni sarigono damba swkhai tamani jorao Krishnapur amchaio khoroksa Hindi sanai bosongni bwrwini thani thang laisu tei bini logio tongnai rokni yago kusu bangkhoro khoro bego nugwi amchaini lukurok kha mithik laijago. Koktwma rohorwi rio Dharmanagarni police rokno. Koktwma manwino police rok patima thaio dati dodro phailaio. Phaiwi a bwrwino romlaio tei bini bag no check khlaiwi nailaio. Nairwrwk khlairwrwk police rok yaphao chobwi mankha komor twtwi mal mata, akwtak, kosom, mayung, aming, bolong tei muphuk rok. Patimungno twino salgra hangkorni police super Doctor Kiran Kumar saka, romjaknai bwrwi khoroksa rel o sebok khlainai. Bo tabuk Pune o sebok khlaiwi tongmani yaphao chobjak komor twtwi mal matani hatini morok wngano kuti kaisa kainwi swkhai wngano. खबर मिला कि एक सीक्रेट खबर मिला कि एक लेडी के पास एक almost endangered species जैसा लग रहा है। ये हॉर्नबिल है और कुछ लिजर्ड्स है और मैराकेट है और एक ब्लैक पैरट भी है, तो एग्जॉटिक बर्ड्स है। तो ऐसा खबर मिलने के बाद हमने जाके सर्च किया तो लेडी के पास ये सब बरामद हुआ है। वो तो बोल रही है कि वो राजस्थान से है, अभी रह रही है पुणे में और रेलवे का कर्मचारी भी है। तो अभी इंट्रोगेशन चल रहा है, पूरा हम निकालेंगे अभी ये कहाँ से लेके आ रही थी और किसको ये सप्लाई कर रही है और इतना मतलब रेयर स्पीशीज इसके पास कैसे आया, ये सब हम लोग जांच कर रहे हैं और फर्दर इनपुट्स मिलने से हमें आपको sir, black market में इनका कितना चाहिदा होगा? ये मतलब इसका दाम मुझे पता नहीं है, तो लग रहा है बहुत ही रेयर स्पीशीज है। जैसे मैराकेट है, ये तो इंडिया में भी नहीं मिलता है, करोड़ों का ऊपर ही होगा ये। ये मतलब ये कैसे मिला, अभी देखना पड़ेगा कि क्या, कैसे ट्रेड कर रहे हैं ये लोग, कहाँ से आ रहा है, पूरा इसका लाइन निकालना पड़ेगा। ये क्या वाइल्ड लाइफ के अंदर केस होगा क्या? हाँ, या हाँ, स्पेसिफिक केस होगा। फॉरेस्ट वालों को भी बुलाएंगे, बर्ड्स वगैरह ये सबको फॉरेस्ट को हैंड ओवर कर देंगे और हम स्पेसिफिक केस लेके इसका पूरा investigation. Police ni tangphang sakha, Delhi o tongnai mungwi khoroksa sikla bai bini dormoni takhuk bukhukni halok kwrwnglaijak. O bini takhuk bukhuk kok bai puilaono bwrwi police Guwahati o phaio. Aboni yagulo Dharmanagarni simi kwbangma komor twtwi mal matano twino Agartala bwkhak lam riphuru lamao police bai romjago. Yaphao chobjak mal matarokni bisingo Bharat haktoro phano manthokya hwnwi sakha police. Romjaknai bwrwi hayung rwk raida chaya twino mal mata phaltani kwrwngjak tongwi phano mano hwnwi nai kha kalaikha police koktwmao saimankha. Patimungno twino naicherwi tongo tabuk. Bureau Report, Kok Khorang.